Ja. A ideš, vysoký jalovec. Ale no, Nickelodeon. Nickelodeon. No. Mirečku. Dostaneš pivo, keď zaspieváš. Opravdu? Vysoký jalovec. A vysoký jako ja. Jako ja, ty nepiješ pivo. Ty pojdeš. No, Ruska. A mimo sú nejaké sú. A čo? Rusky dáme. Rusky. Miloš, jaké ješ? No, oni mají Franc. Mirečku, kde je Miloš, jaké ješ? On! Miloš, jaké ješ? A čo? Nejaké kroky. Taký taneček. Taký národný. Nejaký národný folklór. Taký africký národ. Ja! Húga džoga, húga džoga, taký... Tonsko. Isem ja! Pepik! Kepik! Isem ja, Pepik! Ja, Angola! Jsem já, já, Pepiček, jak smás, ty kokoze, dobře, jak máme Českou. Nikdo nemá rád, já mám rád. Okay, toho nemá rád, čo ho mať rád, týža, akože to by nemohol mať rád. Svet gombička, jemu sveta, že to nerieši nejakú finančnú krizu, alebo či bude hodiny 20, 30, či bude zarábať 8 eur na hodinu, alebo 12 eur na hodinu.